Meeraq ima qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Kraluang, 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 krang, krang. Ja. Isitormiuaqqat aallartippoq. Nå, tassa ullumikkut Kaju maani. Aa, nå. Kajuara maani. Kajuara maani kisianni. Ullumikkullu juullip pinnersaata naggataarlutik ila. Ja. Aa, tassami Issittormiuaqqani. Tulliani aallakaatitsilerutta maaniissanngillat. Ila kunngi pingasortaramik. Tassa kunngi pingasunik piiarumaarpagut. Kajup nalunngilaa. Paasivaa? Uanga oqaluttuutinngilara. Uanga aamma immaqa oqaluttuukkumaarparput. Ila. Tupannginniassaaq. Kajuarami. Aa? Ila. Nasaalu ila. Juullerpaluttuugami. Suu. Immaqami ajussanngilaq. Taanna nuannaritigiga. Taava Kajuara. Juullisiorluni immaqa nuannarisuullugu atuinnarsinnaassavai. Ila. Nå. Karsi imaqarpa? Takujuulli? Oh, nej, takulaassavarput. Qaa? FN-ip nunarsuarmi anguniagai piujuaannartitsinermik ineriartortitsinermut. Ha? Piujuaannartitsinermut. Ha? Soorlu aalisagaqartuaannassaaq. Imaluunniit pinngortitarput eriagalunga paarilluassavarput. Aa. Taama isumaqarpa? Taama isumaqarsinnaavoq. Qanormaa? Piujuaannartitsineq. Piujuaannartitsineq. Eriagalugu. Taava mianersorlugu paaralugu. Ja. Aa, okay. Taava anguniagaqarami FN. 17-inik anguniagaqarpoq. Tassa aajuku. Taakku 17. Ila ima quizertitsersinnaagaluarpugut. Qanoq? Eqquiniaatitsilluta. Kaju quiz. Uku? Uku atorlugit. Ja. Taava ilanngutassiaq takullugu imaattumut tunngasoq. Uku FN-ip nunarsuarmi anguniagaanut tunngasoq. Imaallaat ilikkagaqassaagut. Ila. Uanga aamma paasisaqalaassaanga aamma. Taamaattumik malinnaaqqeqqeqqinnaassuusi. Okay. Ila. Aap. Ilanngutassiami uani FN-ip nunarsuarmi anguniagaanut tunngasoq. Aap. Nalunngiliuk nunarsuarput uumassuseqarnissaanut tulluartorujussuusooq. Tassa imaakkami nunarsuarput imeqarpoq. Uumassusillit uumasinnaaniarunik imeq aallaaviusarpoq. Aamma nunarsuatta ungasissusaa seqinermut naleqqulluarpoq. Taamaasilluni kiassusaa allanngujaalluni kiappallaarnani nillerpallaarnanilu. Nunarsuarput uumassusilinnik ulikkaavippoq. Inuit uumasullu tamaavitta immikkut piginnaasaqarpugut. Soorlu timmissat tigisinnaapput, arferit sivisuumik immamiissinnaapput, aamma uagut inuit immikkut piginnaasaqarpugut. Isumassarsiullaqqissuuvugut nalimmassallaqqiillutalu. Nunarsuarput inoqarnissaminut tulluartorujussuuvoq. Inuit uumaniarunik anersaartorsinnaanertik, imernissartik, nerinissartillu pisariaqartippaat. Taakkulu nunarsuatsinni pisinnaavagut. Taamaattorli maannakkut silaannaap allanngoriartornera pillugu ernumasut amerlaqaat. Taamaammat Naalagaaffiit Peqatigiit naalisarlugu FN anguniagassaliornikuupput. Taakku atuutsinneqarput ilaasortanut, tassa nunat 193 ilaasortaapput. Anguniagassallu 2030-mi anguneqarnissaat siunniussaavoq. Taakkulu anguniagassat 17-iupput. Anguniagassallu ukuninnga imaqarput soorlu nunarsuarmi perlertoqassanngitsoq, ilinniagaqarluarsinnaaneq, qulakkeerneqassasoq, peqqissuseq siuarsarneqassasoq, suliffissaqartitsisoqassasoq, aningaasarsiorluartoqassasorlu. Tassani aamma ilaasut ilagaat nunat suleqatigiillualernissaat sorsuttoqannginnissaalu. Piujuaannartitsinissaq aamma siunertaavoq. Nalunngiliuk nunani allani atuarneq akeqartarmat meeqqat ilaat akissaqannginnamik sulisariaqaramik atuarsinnaanngitsut. Anguniagassat 17-it qulequtaqarput assigiinngitsunik, soorlu ilinniagaqarneq, peqqissuuneq, silap pissusiata iliuuseqarfiginissaa allarpassuillu. Taakku iluanni anguniagassaqarpoq assigiinngitsunik. Katillugit anguniagassat 169-iupput. Taakkulu anguniagassat 2015-imi pilersinneqarput. FN-ip oqariartuutigaa anguniagassat anguneqassappata nunat peqataasut tamarmik ikioqatigiikkunik kivitseqatigiikkunillu anguneqarsinnaasut. Taamaammat nunat assigiinngitsut anguniagassat taakku anguniarusullugit ilanngunnikuuaat. Soorlu aamma nunatsinni Avannaata Kommuniata ukiuni tulliuttuni ineriartornissaq siunniukkamikku aalajangerput FN-ip nunarsuarmi anguniagassai aallaaviginiarlugit. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi anguniagassat pillugit saqqummeereerpunga. Ujuut, ilaassavit, isiginnaaqataaniarpoq. Takunngitsuungajappoq ilaa. Ilaa, imaappoq. Haja. Kisianni nuanneq paasisaqarneq. Ilaa. Soorlu assigiinngitsorpassuugamik ilinniarnermut tunngasut, perlertut nungusarnissaat, nerisassaqassasut piitsut, annikillisarlugit. Taava oqaatsit tamaat Kaju quizzeqarniartoq. Taava meeqqat aana tassaat apeqqut. FN-ip nunarsuarmi anguniagassat qassiuppat? Tassa uku. Uku anguniagassat. Taakku qassiuppat? SMS-ersinnaavusi 1717-imut issi A, taamatut allakkussi, taava eqqoriassuarsi anguniagassat 93-iusut. Issi B, taamani allakkussi 86. Issi C, 17. Uteqqilaassuagut? Aap. Issi A-mik SMS-erlusi allakkussi 93. Issi B, taama allakkussi 86. Taava issi C, 17. SMS-erneq 5 kroneqarpoq. Quleriarlusi SMS-ersinnaavusi. Taava pissarsiarisinnaavarsi Kajuaraq, aappaami Siaraq. Ja. Taanna uunga immaqa ikinngitsoorsimagakku. Ikanimi. Kaju. Kaju mikisoq. Taanna immaqa ilai meeqqat takoraat. Aajinga, ikaniunni nivingasoq. Aajinga. Tada, eqqugassarlu. Naak eqqaak imaappoq. Fiu. Taava usi eqqaaniarlugu una kingullermik quizertitsigatta teknikkikkut ajutooratta. Aa. Suu. Taava SMS-ersimasut iluatsinngitsoorlutik. Kisianni arlaatigut eqquiniaatitsisinnaagaluarpugut. Ima Facebookerput aqqutigalugu. Qaa. Ila. Taamaasiinnassaagut. Immaqa nalunannginnama uanga. Tassa Facebookerput Issittormiuaqqat. Tassunga isersinnaavusi. Taava qanortoq. Allallutik. Tassunga aamma malinnaasinnaavusi tassunga. Aana. Tassa una. Eqquisut qassiutissavagut Kaju Quizimut ukununnga iffanni pingasut. Pingasut imaluunniit. Sisamat. Sisamaatissinnaava? Qaa? Ila. Sisamat. Sisamat. Taamaattumik eqquiniaaniarisi imaattumik pinnassinnaavusi. Tassa sisamat eqquiumaarput. Unaliatigoqqilaarpara. Ja. Pam, param, param. Anissinaaviit? Suu. Uku anguniagassi torrapajuit. Ila. Taavalu suli ukiut qulingiluat. Uannut avannaamilut qulaaluat. Kujataamiut arfineq-sisamat. Periarfissaraagut uku anguniagassat anguniarlugit. Taava takunikuuakka uanga meeqqat atuarfianni atuartut maani Nuummi. Kingullinnguani atuarunarput. Videonik sananikuupput. Oo. Suu. Uku anguniagassat qanoq imaattoq qanoq. Anguniagassat anguniarnerlugit. Soorlu qanoq anguniarnerlugit. Ja. Soorlu ataaseq takuara eqqakkaninnguaq katersisarpoq. Pikkorik. Aali meeqqat atuarfianni atuartut. Meeqqat ullutsinni pikkorissiartuinnartut. Ila. Taavalu ataaseq atoqqiinermut tunngasoq. Soorlu atoqqiisarluni. Ja, uanga atoqqiineq aamma nuannarisara. Ila. Aamma naasut nuannarivaat. Ila. Usimillu naasut nuannarivaat. Nå. Illimmi suna nuannariviuk? Uanga timersorneq. Nå, ja. Timersorneq nuannarivara. Ja. Tisartakka misiginnaagaluarsuugut. Qaa? Qangarujorujussuarli Miki Mikileq takuarput. Miki Mikileq. Takulaaqatigu. Qullartaasiatingissaatit. He he. Nuissiorlunga tunniussutissiara. Qullarit. He he. Qullarit. Ila taamaasiorlugu nuanneq. Uu. Qullarneruit. Asororsinnaavoq. Tut, tut. Nuannareqakkit qullartaasiaq. Arngainat pavungarujussuutinngajumaarputit. Uangaana pigaa. Qullartaasiallaqqinngilatilluunniit. Qujan. Qullartaasiaqatigissavinga. Illit nunappiit? Atorusukkukku. Aligoo naamik. Allapiit atorniaraanni apereqqaarluni ajunngilaq. Aperiguma atorsinnaavara. Aap. Soormi oqannginnavit? Isumaqarlunga nalunngilakkit. Nalugakkumi. Imaallaammi paasivat. Okay, qullartaasiaq atorsinnaavara. Aat. Atorniaruk. Piareerpit? Aap. En, to, tre, nu. Uh-oh. Uh-oh. Uniuluk torrak. Yippee! Miki Mikileraq. Miki Mikilerarliaasi. Ila. Miki Mikileraq. Erligiusaaraa qullartaasiani. Unialukassaq arratsillugu. Qujanartumik ila kammagiileqqikkami. Qullartaasiaq. Taama taasarpaat? Ja. Soorlu tamakku danskisut drage. Taama taasarpaat. Nå, ja. Taava. Drage. Qullartaasiaq. Qujanartumik ila kammagiileqqikkami. Ila. Ikioqatigiillutillu taava aamma qullartikkamikku, qanoq ungasinnerujuulluni qummut. Illit misilinnikuuvoq? Ja. Kisianni ajornalaarnagu. Tassa ja. Sissami Danmarkimiilluta, Danskit Nunaanni. Taava qatanngutikkalu takugatsigimi eqqa allat taamaaliortut arlallit. Ataa taamaajuvoq taamaakkusuppugut, taamaattutaarta. Sunaaffa sissami pisiniarfeeraqartoq. Tamakkuninnga tuniniaallutik qullartaasianik. Oj. Taava taamaattumik qullartaasiamik piseriarluta. Qullartikkatsigu nan. Oj. Nuan. Uanga taamani misilikka aamma Danmarkimi. Kisianni imaappoq. Aalarsuarlutik. Nå, Ja. Uanga anorlerpianngitsoq misilittooratsigu. Wow. Sukallu. Kaju maaniinngeriarmat immaqalu takusinnaagaluartoripput sulerinersoq. Takusuarput? Ja. Takoqitigu. Wow. Kajulias. Imaallaat misilippaa. Ila. Immaqa nalusimanngikkaa Miki Mikileeraq takutinniarput. Ila. Imaallaat ilaanni iluatsittarpoq, ilaanni iluatsinneq ajorpoq. Soorlu uanga iluatsinngitsoorpoq, misilikkakku Maalip. Iluatsippallaalaarluni aserungaattuinnaagami. Naa. Kisianni kusanarluni. Aamma pappiliaasaagami, tassami. Sialussiutiusassuartut isikkulik. Nå. Taava tigutaangaalluta immaqa tamatta. Maali, uai! Qullartaasiat. Taava aamma eqqaamallugu una eqqorsinnaagassiuk. Kajuaraq. Suu. Kajuaraq. Kajuaraq. SMS-erlusi 1717-imut. Uku anguniagassat. Uku anguniagassat 17-it. Aamma oqartoorpunga, ajunngilaq. Qassiuppat anguniagassat taakku? SMS-erussi SIA, tassa 93-it, SIB, 86-it, SC, 17-it. 1717-imut. SMS-erneq 5 kroneqarpoq. Quleriarlusi SMS-ersinnaavusi. Taanna bamse. Qassimma eqquiniartut? Amerlasuut. Qassimma? Sisamat ila? Suu. Sisamat makitaajumaarput. Aa, sisamat. Suu. Ja. Nå, meeqqat. Takoqqissuugut. Ajunngikkisi. Bye.